Tong boyar swlaijago, hamung siniya kuthuk kuthuk bemar nukjagwi tongkha. Aboni hamna lama phano baksa bemarrokni kwrwi. Hamna lama tongwibo rang puisa kwrwini bagwi baksa haino thongrok kwlai ma thwina nango. Teliamura bwkhakste Mungia kami block o khopjak Atharamura ADC village ni 48 mile amchai Krishna Mohan Reang kami o obo haino mungsa patiwi tongkha. Rang puisa kwrwini bagwi bisitam khaksa umorni bwsa chwlano thongrawi khiklai ma tongkha buma bupha. Nukhungni biyalo bwsano mokol bwskango twrwk twrwk thwima nugwi tongo. Kha tongwibo yak chukya. Bolongni mwkhwtwng thai kwtwng phalwi se chamung ajijanani. Aboni bere se cancer hai kirimasingcha bemar manjagwi birani saka poja, pojani saka bira, birmanni tei thangmung kwrwikha. Buma bupha chubachuni bagwi yak pheheljak, phiya kwrwngsa phasingtwi phano chubachuni dogla phiyokjak kwrwi. Yang bisiktam khaksa umorni Phulangsa Reang twrwk twrwk sak belwi tongrwrwgo. Thwngna, mirikna, lekha pora khlainani jorao thongrok kwlaijak. Thangnai talnwi swkang sak naijaknani bagwi Agartala cancer sak ham nogo thangkha, phiya rang puisa kwrwini bagwi kiphilwi phainani nangkha. Doctor bai nogo thangwi rang tubui phaidi hwnwi sajakbo rang ajina lama kwrwini bagwi nogono bwsano thongrok khiklai ma tongkha. Haini bai haste haphang tei hasteni lukurok thani chubachu sankha buma bupha. Hospital thangmo ek sapta wngkha, hwnkhe chwng rang kho puisa bo kwrwi, swnam bwla maya bono. Doctor rok bai sao, no thang ye rang rok sasini por tu ye nailai di hwnwi o. Hwnkhe achaimo bo kebo chanai kwrwi gorib sro, kebo naimanai kwrwi. Chwng ano rwngma tei abo chwrai no nai, ano nai no ma tong. Rang kho puisa bo kwrwi, GB bo thanga aro pho ari no sao. Cancer mai mi hiya. কোন, এরপরে ক্যান্সার হসপিটালে কি দেখানো হয়েছে? Thanga cancer hospital bo thanga chwng. কি কইছে তারা? Rang kwrwi hwnkhe ba soisa yana chwngno. Rang rok kwrwi. কি রোগ হয়েছে তার কইছে নি তারা? Cancer, eta koise. কি ক্যান্সার হয়েছে? Black cancer. Black cancer. তো এখন কি চাইতেছেন আপনি? Rang rok sasini mai khe chao bini bo ye. Chwng baire rok pho tnang mai nai bini bo ye rang rok ma su mai ja khe chao. Kha khonwi rang pho chubalai mai khe chao na bini bo ye. Sa kla keha chukno sasini chubalai mai khe chao. Bo chwrai no sasini chubalai di. Rang kho puisa bo kwrwi chini le gorib se. Aro bo ye chwng swnam lamaya bo chwrai no, aro bo ye sasini rang kho puisa bo chwngno chubalai mai khe chao. No phaimo chwng ek mas ka tong ha. Arpho kuno rang kho puisa kwrwi bo ye naima tongo chwng. Chini bo ye ration card bo kwrwi. Ma bo kwrwi kho chini. Aro bo ye ai mwsai bo wa rok tai chajao, nusi rok tai phalai chalai jao chwng. Rang kho puisa bo kho bo kwrwi chini. Aro bo ye naima tongo bo chwrai no. Kubuni phasing sak ham tang bedek kwrwi bigra khangrarokni bagwi magwnang sak duk naimung rwnani barja najak. Abo hai jorao bahai khe khoroksa Tiprasa bigra chwrai sak duk naimung kwrwi khaiwi thwina nangwi tongkha swngmung lukurokni.